Coucou les amis, Zulflawen, salam alaikum, j'espère que vous allez bien. سمحوا لي على التأخير، طلبتوني بزاف بعد ما درت الفيديو هذاك تاعي الأخير تاع المراجعة للبيام. اوبس كان مسخن بالفتح. بعد ما درت لكم اسمحوا لي بعد ما درت لكم مراجعه تاع البيام تاع لا سوبوردوني كومبليتيف ريلاتيف اي سيركونستانسييل، طلبتوا لي بزاف لي رابور لوجيك دو لا كونديسيون، كيفاش يتبدل لي طون تاعهم، كيف نصرف الافعال في لا كونديسيون. اليوم جبت لكم الدرس تاع لا كونديسيون. كما عرفتوا لا كونديسيون هي الشرط وشنو لازم تكون une condition une hypothèse aussi. Donc si نقولوا une condition كاين شرط، mais لازم à partir de cette énoncé là، à partir de cette réalisation là باش يكون شرط حدوث شيء هذاك، لازم يكون il faut avoir c'est nécessaire d'avoir une autre chose qui va se produire. لازم تكون يحدث شيء آخر، لازم تكون فرضية هذيك soit قابلة، soit elle est réalisable soit elle est irréalisable. C'est-à-dire soit قابلة، soit تكون قابلة للتحقيق soit لا تكون، من المهم أنه يكون هناك شرط. D'accord? Donc là on va passer tout de suite au connecteur logique qui exprime la condition وشنو هما. درت لكم les petites affiches et je vais vous montrer ça tout de suite. Donc voici les amis les connecteurs logiques qui expriment la condition وشنو هما. si au cas où، على بالي بزاف ما تسمعوهاش بزاف، au cas où on fait la liaison quand il y a un s juste après il y a une voyelle. d'accord? الحروف المتحركة on fait la liaison, donc on dit au cas où. mais ça c'est le français soutenu، الناس اللي تهضر مليح الفرنسي. d'accord? donc نسمعوا ديما au cas où. حبيتوا تقولوا au cas où y a pas de souci, mais sinon on dit au cas où. d'accord? pourvu que, à supposer que, à condition que. d'accord? donc هذوما c'est les connecteurs logiques qui expriment la condition. نعطيلكم مثال vite fait. donc un exemple: pourvu que je me réveille tôt, j'arriverai à l'heure. donc ما دمت أستيقظ مبكرا سأصل في الوقت المحدد. d'accord? donc ici il y a le rapport logique de la condition, je viens de les citer. d'accord? وهنايا vous pouvez changer ce que vous voulez. d'accord? n'importe quel connecteur logique يجي. supposez que je me réveille tôt, j'arriverai à l'heure. à condition que je me réveille à l'heure, je me réveille tôt, pardon, j'arriverai à l'heure. si je me réveille tôt, j'arriverai à l'heure. d'accord? donc هنا بدلوا كيما تحبوا، ça change rien في المعنى تاع الكلمة. d'accord? ما دمت أستيقظ مبكرا سأصل في الوقت. إذا أستيقظ مبكرا سأصل في الوقت المحدد. d'accord? jusque là j'espère que مفهوم. et là maintenant هذا السؤال نشوفوا في هذا السؤال تاع طالبة، enfin طالبة مشتركة. قالت لي أستاذة من فضلك ديري لنا لا كونديسيون، الشروط مش من القاعدة نتبعوها. إذا كانت قاعدة مالغوزمون كاين قاعدة نتبعوها باش نعرفوا كيفاش نصرفوا الأفعال في لا كونديسيون باسكو يتبدل. دونك شوفوا في المثال هذا، سي هذه تاع لا كونديسيون. d'accord? j'ai de l'argent, j'aiderai les pauvres demain. إذا عندي المال سأساعد الفقراء غدا. d'accord? اسمحوا لي ما درتش سأساعد، هذا لازم نكتبو en rouge aussi. d'accord? donc si j'ai de l'argent j'aiderai les pauvres demain. إذا عندي المال سأساعد الفقراء غدا. donc شوفوا هنايا، شوفوا يتبدل. d'accord?
مثال نعطي لكم كاع الامثله ومن بعد نفهمكم. داكوغ. مثال ثاني راح يتبدل ثاني، سي با لا ميم شوز. شوفوا هنايا جي في اكسبري دو غاردي لو ميم المثال، لو ميم اكزومبل. داكوغ. سي جافي دو لارجون جادغي لي بوفر، اذا كان لدي المال كنت ساعدت الفقراء. داكوغ. دونك vous voyez à chaque fois ça change، مي لازم تعرفوا هالقاعده هذه. si j'avais ثلاثه حالات on va dire. si j'avais eu de l'argent j'aurais aidé les pauvres. لو كان لدي المال لكنت ساعدت الفقراء. Vous avez vu هنا les temps ça change beaucoup. Ici il y a juste une observation, d'accord. هنا ملاحظة. On observe la même phrase, d'accord. C'est les mêmes phrases en fait écrites avec des temps différents. Regarde هنا كاين نفس الجمل بصح مكتوبة بأزمنة تاع الافعال مختلفه. داكوغ. يقولوا ازمنه هكا ولا ما على بالي جو سي با زمن الازمنه. وي لي طون ديفيرون. دونك et aussi on observe aussi l'utilisation de si, d'accord, dans toutes les phrases. ما هو التفسير؟ donc l'explication c'est quoi? Toutes ces phrases là expriment une idée de condition ou d'hypothèse. d'accord. هذوما كاع ils expriment une idée، فكرة على هناك شرط أو فرضية. d'accord. réalisable ou non réalisable، سواء قابلة للتحقيق أو غير قابلة للتحقيق. هذا si j'ai de l'argent يقدر يتحقق يقدر ما يتحققش. d'accord. donc quand il y a une condition ou فرضية. d'accord. donc هنا la condition il y aura une condition ou une hypothèse فرضية. ici je dis aussi j'aiderai les pauvres demain si j'ai de l'argent. cette phrase là compose d'une proposition. d'accord. elle est composée d'une proposition principale. درته لكم ديجا الفيديو السابق. donc proposition principale وشنها aider les pauvres et une subordonnée circonstancielle de condition. la condition وشنها إذا توفر عندي المال. voilà. donc وشنها la condition j'aiderai les pauvres demain si j'ai de l'argent. d'accord. donc هذه la proposition principale قلت لكم elle peut pas exister toute seule si la subordonnée circonstancielle de condition. il faut la condition لازم الشرط يتحقق pour que ça soit réalisable. donc la condition elle est introduite par la conjonction si. d'accord. avoir de l'argent. إذا تحقق عندي هذا الشرط راح تتحقق هذه الفرضية تاعي. إذا تحقق عندي إذا كان عندي si j'ai de l'argent. donc pour exprimer une idée de condition ou d'hypothèse il faut, et selon le contexte respecté, les règles des temps suivants. d'accord. donc نعبر على الشرط la condition أو الفرضية. donc il faut حسب سياق الكلام le contexte. d'accord. اللي رانا فيه ولا الوقت. d'accord. il faut respecter les règles. هناك قواعد في الصرف لازم نحترمها. دركا ندير لكم كيفاش راهي تبدلوا ما هي القاعده وسهل بزاف. ركزوا معايا برك. اتوتيت. الوغ هنا في المثال الاول في الحاله الاولى القاعده الاولى اذا كان عندي كونجونكسيون سي الفعل الاول الي او بريزون اوبليجي ثاني يكون او فيتور في المستقبل. هنا يكون في المضارع هنا يكون في المستقبل. المثال si j'ai le temps je t'aiderai. إذا عندي الوقت سأساعدك. هذه كيما نهضروا حنا بالعامية. حوسوا برك ترجموا في مخكم في عقلكم كيفاش نهضروا طيح سوا. انا دركا كي نهضر الواحد يهضر مليح فرونسي ما يخممش من رانا نكونجوغيو كل يوم في هضرتكم اليوميه راكم تكونجوغيو كل يوم. مي فو روندي با كونت
on conjugue chaque jour. كي نهضروا رانا نكونجوغيو on se rend pas compte. D'accord, ما نفيقوش لروحنا. داكوغ. ولاد صغار كيهضروا بلا مقرا ولا كونجيغيزون نو تعلموا يهضروا هكا. سي بوغ سا كان واحد يتعلم يهضر فرونسي ما يسحقش يخمم. انا ما نخممش وقتاش نكونجيغي لو فيوتور ولا الكونديسيونيل بريزون ولا داخله في الهضره كيما نتوما. داكوغ. دوك نفهمكم بالعاميه. احنا نقولوا في العاميه واش نقولوا نهضروا بالعاميه. نقولك اذا عندي الوقت دركا بريزون سي جي الطون دركا لو بريزون. اذا عندي الوقت دركا راح نساعدك سأساعدك. دونك سي لو فيوتور من بعد. هذا المثال يعني ساهل فهمتوني. اذا عندي الوقت دركا راح نساعدك ومن بعد هذيك الفيوتور. شفتوا ما تحوسوش كيفاش تعربوا كيما جاتكم على حسب سياق الكلام راح تلقاوه. دونك لا بروميير رègle سي كوا سي جي لا كونجونكسيون سي بريزون obligé futur. d'accord. مثال ثاني. دونك الحالة الثانية سي imparfait plus conditionnel présent. مثال un exemple si les habitants étaient solidaires personne ne serait dans le besoin. شرح تاعها سمحوا لي على الشرح بالعربيه ماشي فريمون سوا مي جوست باش نقرب لكم الفكره باش يكونوا واضحين عندكم الامثله. هذا ما كان. اذا السكان كانوا متضامنين ولا واحد يكون في امس الحاجه. داكوغ. هنا ثاني سا شونج. دونك كون جو زي دي هنا سي لامبارفي. راكو تعرفوا كاع maintenant la terminaison d'imparfait. Ça c'est à la troisième personne au pluriel. Il au pluriel et elle au pluriel, d'accord. Donc si les habitants étaient solidaires, personne ne serait dans le besoin. Donc serait, c'est le conditionnel présent. Alors الحالة الثالثة إذا عندي la conjonction si عندي plus que parfait plus conditionnel passé. C'est obligé. Il dit le conditionnel passé. D'accord. Si l'homme avait été conscient, il n'aurait pas pollué la terre. إذا الإنسان كان عنده الوعي أو واع لم يكن قد لوث البيئة. شفتوا أشاك فوا سا شونج. دونك هذه هي القاعدة. بعد نديرلكم ملخص. هذه هي القاعدة. عندك لا كونجونكسيون سي بلوس كو بارفait obligé conditionnel passé. Ici, mes petits champions, notez bien, on peut changer l'ordre de la phrase, de condition et le sens reste le même. إذا لاحظتوا نقدر نبدل نغير d'accord l'ordre de la phrase بلا ما يتبدل المعنى sans nuire au sens de la phrase. d'accord بدون ما يتغيرش المعنى تاعو. d'accord. donc si je dis donc les habitants étaient solidaires, personne ne serait dans le besoin. Personne ne serait dans le besoin si les habitants étaient solidaires. فهمتوا ما يبدلش. ولا مثال واحد اخر. Allez, si vous venez à Paris, je vous ferai visiter la Tour Eiffel. يعني je vous ferai visiter la Tour Eiffel si vous venez à Paris. يعني هنايا حبيت نقول لكم حتى نبدل نغير وضع الجمل. داكوغ. لي فراز نبدلهم لوردر ما يتبدلش المعنى في لا كونديسيون. داكوغ. donc si vous venez à Paris je vous ferai visiter la Tour Eiffel. je vous ferai visiter la Tour Eiffel si vous venez à Paris. d'accord. donc là تقدروا تبدلوا كيما حبيتوا l'ordre des phrases. juste une petite remarque. On peut aussi exprimer la condition avec ma chérie si présent imparfait. d'accord. كاين تاني si présent présent. d'accord. si tu veux je t'accompagne. si tu veux je t'accompagne. إذا حبيت si conjonction présent présent. si tu veux الحاضر c'est حاضر je t'accompagne حاضر aussi. d'accord. si tu veux je t'accompagne. إذا حبيت نجي معك نجي دركا. إذا حبيت دركا. d'accord. il y a aussi si présent et impératif. d'accord. exemple si tu aimes
ma vidéo, mets un like. C'est vrai, maintenant, ça, les amis, dire le like. Mais fadlkom, تشجعوني. Donc, si tu aimes ma vidéo, mets un like. C'est de l'impératif. L'impératif, c'est pour donner des ordres. Donc, maintenant, ça, le point d'exclamation. D'accord? مثال واحد اخر غير باش نضحك لكم نطلع لكم المورال على بالي بلي راكم كاع مقلقين. Si tu m'aimes, dis-le-moi. إذا تحبني قولها لي. Donc, si tu m'aimes, dis-le-moi. C'est un ordre, c'est l'impératif, d'accord? Donc, il ne faut pas oublier le point d'exclamation. Attention, il ne faut pas oublier la virgule, d'accord? La virgule, il ne faut pas l'oublier, d'accord? Gaffe, les أمثلة الآخرين اللي شفتو jamais نسيتها. Il ne faut pas oublier la virgule. Donc, comme je vous l'ai dit, la virgule, elle est très importante. Elle est obligatoire. Obligatoire lorsque le si est mis au début de la phrase. Après, elle s'efface au milieu de la phrase. Au milieu de la phrase, elle s'efface. D'accord? La conclusion au Shnuhiya, pour exprimer une idée de condition ou d'hypothèse, d'accord, لكي نعبر على الشرط أو فرضية, il est nécessaire de respecter l'emploi des temps suivants, d'accord. هذا هو le résumé تاعها. Donc s'il y a la conjonction si plus présent plus futur, الحالة الثانية si plus imparfait plus conditionnel présent, si plus que parfait plus conditionnel passé. إلى هنا ينتهي الدرس تاعنا. نتمنى إن شاء الله نكون نفدتكم ولو بالقليل. إذا عجبكم الفيديو ما تنسوش ديروا جيم بتي كومونتير، بارطاجيو لصحابكم ولحبابكم، الناس اللي هم بأمس الحاجة إلى هذا الدرس. داكوغ، نتمنى لكم التوفيق والنجاح في الشهادة، وإن شاء الله نهاية سنة حافلة بالنجاحات، وربي يدوم الفرحة في كل دار يا ربي. لا يحرمكم من فرحة النجاح، وربي ينجح ولاد بلادي. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحكم. السلام عليكم، دمتم أوفياء لقناتكم قناة أكاديمية كلمة الفرنسية. سلام.